Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Októbor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, foila hóbor óiye dé, gotá hailla háñzoinná 3 bazdé tunor mazé Mongdur uttore Raimmógunar fosíndha hottú dóriyar háñsa loi gírar híyar mazé zalem terrorist Mog bagi adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé mukabela uggúa óiye bóliyaré local report mutabek zana giyé. Aró 1 góntattú bicí bari mukabela soillé, ar mukabelar mazé só zonottú háñt zon foijjonto Mog bagi hálak óiye, aró kissú zohóm óiye dé yíano report faa giyé. Ar aijja hoddin lóti óiye dé Mongdur uttore hoikkán farar mazé Ruáingga ókkolóre becá-becí zai zulúm gorér Mog bagi ziín Mongdur sáidot ar Mongdur toonor atrafor mazé accíl dé kissú Mog bagi ókkol Mongdur uttore kissú kissú farar mazé asé dé Ruáingga ókkolór atrafor mazé aiyaré becá-becí zai zulúm gorér, hás gorí hoikkán farar mazé. Héçe bútore Kúlabil, Sórfoddi Bil, yárbaade Saliferang, Kiyariferang ar bodhar elakar mazé aiyaré manúic ókkolóre becá-becí zai zulúm gorédde. Héçe bútore kissú maincóre zulúm gorédde fara uçí zaibólla hoi, ar kissúre hítarar fúañti sáñt dibolla, join óibolla hoi, héndilla hálotor mazé gotá hailla mukabela ibá óiye en hoiyó reportottú zana giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor óiye dé, gotá hailla Mongdur toonor mazé Bormar military council hókumote ottú jet plane loi ar dhoóñr Y-12 plane loiyaré becá-becí zaga ókkolor mazé hámla goijjé dé héçe Mongdur toonor bútore 2 lombor Rekuwa, Alifara, Hañrifarar matá loiyaré hoikkán foijjonto Ruáinggar gór tobá borbad ói giyé goi en hoi midiya ókkolor mazé lekédde asé. Héçe bútore hás gorí ziín Mog bagir midiya ókkol asé, hítara uán kiliyar gorédde, gór ziín borbad ói giyé goi, báñgi giyé goi, iín Ruáingga ókkolor gór. Héçe bútore mosojid ekkán ziyán Alifarar dhoóñr mosjid asé híyan. Yárbaade Mog bagir midiyattú uán kiliyar goittó saádde, ziín Ruáinggar gór duar ar mosojid duan zoli giyé goi, báñgi giyé goi, tobá ói giyé goi, híin militariye mariyaré borbad gorí félaiyé dé híyan kiliyar goríbolla duniyar muúntu hoóat asé. Mogor zaga híinor mazé Mog bagi adda loiyé eskulot, mosojidot ar endilla Ruáinggar gór ókkolor mazé ze elakat zaga ókkolor mazé military councile bumbari goijjé, aró zalem military council hókumotor torfóttu elan goijjé dé, ziín Mongdur mazé goto 29 tarík lotiyaré dhoóñr dhoóñr bumbari ókkol zaga zaga gorédde héçe bútore ziín Mog bagi táke dé endilla adda ókkol asé híinoré nicána banaiyé héen hoiyó military council hóboror torfóttu hoiyé. Yárbaade aró zalem Mog bagiye kobza goijjé dé 18 wan foijjonto gór, ekkán mosojid ar ekkán duan, ziín military councile dhoóñr bumbari gorónor zoriya tobá ói giyé goi héen hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Ar 29 taríkor din 8 baze lóti 10 baze fán, takriban 60 foijjonto dhoóñr dhoóñr bum ókkol maijjé dé héçe bútore Gunáfara óiti 3 mail, 4 mail lóti ar Cuezat óti zaga zaga ze zaga ókkolot Mog bagi ókkol táikke híinor mazé maijjé en hoiyó hóborot leikké. Aró Alifarar mazé adde Foyezifarar mazé ze Ruáinggar gór ókkolor mazé Mog bagi accíl, e gór híinor mazé bumbari goijjé dé. Gotá hailla yó 1 gónta foijjonto YZ plane loiyaré dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé, hás gorí Haindafara thémmattu uçíyaré, ziín 3 mailor uzu óiti ar Mongdur toonor bútore ze Ruáinggar fara ókkolor mazé Mog bagi góli táikke, andaz gorí zaga zaga becá-becí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé dé yíano report faa giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, goto 21 taríkor din Mongdur uttore Mangalattu takriban sair zon foijjonto honó kosúri sára e zalem terrorist Mog bagiye Ruáinggar jowan ókkolóre dóijjil. Dóri baade takriban 4 din baade sair zonottú tin zon eri diyé, ar ek zonoré ehón foijjonto e zalem terrorist Mog bagiye dóri raikké. Ar becá-becí zai zulúm gorér, nok foijjonto háñri ferér, óiya noóiya hotá ókkol fusár lor. Hás gorí Ruáinggar freedom fighter hoçé táke hom bóli aiyé, endilla hálot ókkol fusár luwar mazé ze Ruáinggar jowannoré becá-becí zai zulúm gorér, íbar nam óiye dé Moloi Muhammod Anos, ar híbare endilla jismani zulúm gorédde zalem terrorist Mog bagiye. Report mutabek híbar jisim foijjonto sáf gorí hán hán gorí felaiyé. Yar baade sirif ekkán no, endilla hár zagattú Ruáingar jowan ókkol dóri nizai nizai honó kosúri sára beca beci zai zulúm ókkol gorédde yíano report mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor óilde, Búsdongor elakar mazé ehón kessú Ruáinga ókkol asé dé hítarar uore 24 gónta zalem terrorist Mog bagiye óiya noiya ilzam di di dóri nizai nizai, noóile mari féler, noóile hóbor sára gorí féler. Yar baade aró dhoilla bodhoilla ilzam diyaré thiañ foicá gunari lor, zendilla mone hoó héndilla gorát asé. Goto foóru Búsdongor thoónor uore kessú Ruáinga ókkol ehón nizor nizor farar mazé aiyaré táikke dé. Éçe bútore kessú manúic ókkol asé ódode Mog bagir kobzar mazé. Héndilla goto foóru duizon Ruáingare honó kosúri sára dóri nizaiyaré baár decór mazé thelifón gorér héen hoiyaré beca beci mara dóra gorí thiañ gunari mager. Éçe bútore uggúa óilde Ulamiya ar uggúa óilde Muhammod Solim. Hítararé noiya ilzam diyé dé, baár decór thelifón loi hotá hoó héen hoiyaré. Ehón Búsdongor elakar mazé honó uggúa Ruáinga ókkole thelifón loi nizor maa baf loi, nizor egana gucthí bái beradar loiyaré hotábattára hoói nofaré honikké. Zodi héndilla hoiyé dé óile, ziín kessú Ruáingar tabbe ókkol asé, hítara ziín mobáil estemal gorér, hítarattú minit hísafe 5000, 3000 thiañ diyaré hotá hoó foré. Ar zodi aré noó de dé óile, dóri nizai thiañ foicá gunari lo ar mara dóra goré. Ar ek elakar mazé zedún manúic táibo tóggoi, héndilla sirif duizonottú duwá mobáil, héndilla tará híin estemal goríbolla bóliyaré ijazot diyé, ar híin hítarar tabbe ókkol. Héndilla ehón Búsdongor hár elakar mazé zeçé zeçé Ruáinga ókkol asé, héçe héçe héndilla gorér. Hás gorí Ruáinga ókkolottú ehóno buzonot nuaiyé dé, sirif hoyek din óiye dé e zalem terrorist Mog bagiye Búsdongor elakat ek dine ek raite Ruáinga ókkol házar házar cóhid gorí baade endilla ehón foijjonto beca beci Ruáinga ókkolore lapata gorí, kidnap gorí raikké, asé né nái hóbor uzzon hoói nofaré. Yar baade yó hodún Ruáinga koume e nosóli ham tabbegiri félai nofarér. Ze tabbe jasus dalalor zoriya aijja Ruáingar hálot gelde 70 bosór lóti endilla ógiyoi goi. Duniyar mazé hodún kosúri asé dé, maf dile maf ói zagói, mogor Ruáinga koumor e tabbere maf dile aró Ruáinga koum jahannamot zaiboi. Buzíye Ruáinga bái boinain beggúnore, assalamu alaikum.